Halo guys, welcome to Karos channel. Jangan lupa diklik tombol subscribe-nya dan ikuti tombol loncengnya ya. Happy watching. Oke guys, jadi di sini kita membutuhkan mie sedap goreng dan 2 butir telur, cabai merah dan daun bawang. Kita hidupin langsung kompornya ya. Cus, kita masukkan Indomie tadi, mie sedap gorengnya. Kita masukkan ketika air yang kita didihkan sudah mendidih ya guys. Masukkannya pelan-pelan ya, awas kena tangan. Panas loh. Oke guys, sambil menunggu indominya mateng, kita tunggu beberapa saat ya guys. Nah, di sini tuh kita langsung aja kita pecahkan telurnya ya. Hati-hati loh ya. Awas masuk kulitnya. Hehehe. Di sini tuh kita membutuhkan 2 butir telur ya guys. 2 butir telur aja, nggak usah banyak-banyak. Oke, habis itu kita kacau-kacau dia sampai merata ya. Sampai merata ya telurnya ya. Kita aduk terus. And then guys, kita masukin ya daun bawang dan cabai merah yang sudah kita iris tadi. Lalu tidak lupa dengan bumbu indomie yang sudah kita sisihkan tadi. Kita masukin semuanya ya, biar rasanya lebih terasa bumbu-bumbunya ya. Nah, saya tidak menggunakan saus-saus sama kecapnya, saya menggunakan kriuknya ya guys, biar rasanya lebih crunchy. Sedap deh. Ini kita masukin semua ya. Semua bumbu 2 bungkus tadi kita masukin ya. Oke, kita aduk lagi ya. Aduk sampai semuanya tercampur dengan rata ya guys. Ayo diaduk, aduk terus. Dan setelah itu kita masukin deh indomie yang udah kita rebus tadi. Setelah itu kita aduk lagi sampai indomie dan telur serta bumbunya tercampur semuanya guys. Semangat ya ngaduknya. Hehehe. Nah guys, langsung aja kita goreng ya. Kita masukkan minyak ketika minyaknya benar-benar panas ya. Supaya apa? Agar minyak tidak lengket ya dan enak dimasak. Nah guys, ini kita tunggu aja dia ya guys. Kita tunggu, kita biarkan sampai dia benar-benar matang ya. Perhatikan juga api kompornya ya. Oke, ini udah matang ya guys. Setelah itu kita balikin ya biar atasnya juga matang. Balikinnya pelan-pelan ya, awas kena tangan loh. Minyak itu sakit loh kena tangan, apalagi panas guys. Hati-hati ya. Nah guys, ini tuh udah mateng ya. Langsung aja kita tiriskan minyaknya, lalu kita sajikan martabak mie-nya. Jadi deh. Iya guys, teksturnya juga lembut banget. Apalagi dipakein saus dan ditemani sama teh. Ini sangat cocok banget buat cemilan sore kamu ya guys.